adabul atiyah, adab dalam memberi. Ada adab dalam memberi, ada adab menerima pemberian. Di antara adab memberi adalah memberi yang terbaik kepada orang dan tidak memilih yang buruk untuk diberi kepada orang lain. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum biakhirihi illa an tughmidu fih. Janganlah kamu memberikan sesuatu yang buruk yang kalau diberi kepada kamu, kamu tak akan mengambilnya. Wala tayammamul khabitha, jangan kamu memaksudkan perkara yang buruk untuk diberi kepada orang lain. Baginda Rasulullah SAW bila ingin memberi sesuatu, ada siwak, satu lurus, satu bengkok. Yang lurus diberi, yang bengkok diambil sendiri. Apa sebabnya? Karena ingin memberi kepada orang yang baik. Memberi kepada orang yang layak untuk diberikan kepada orang lain. Adab dalam memberi adalah tidak mengungkit-ungkit pemberian. Mengungkit-ungkit pemberian kepada orang adalah ingkar kepada pemberian yang Allah beri kepadanya, yang hakikat pemberian itu datang daripada Allah, bukan daripadanya. Seseorang memberi kepada orang lain, orang bagi duit kepada orang lain. Yang bagi duit kepada dia siapa? Yang bagi otak kepada dia untuk bekerja dapat gaji siapa? Yang jadikan orang lain beri gaji kepada dia siapa? Dan segala-galanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kita berikan kepada orang itu adalah apa yang Allah beri kepada orang itu. Hanya pemberian itu melalui kita. Faham Tom? Sehingga kalau yang maha memberi itu adalah Allah, lalu kita yang hanya sekedar alat untuk memberi kepada orang, kita ungkit, aku bagi kamu, aku beri kamu, aku beri. Dia dah mengambil haknya Allah. Karena yang maha memberi adalah Allah. Ketika dia ungkit pemberiannya kepada orang, yang hakikat pemberian itu datang daripada Allah, dia sudah mengambil haknya Allah untuk dirinya. Dengan mengungkit-ungkit ihsannya kepada orang. Oleh sebab yang demikian, dalam ayat ini, dalam hadis ini, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan khuturah, bahayanya orang yang mengungkit pemberiannya kepada orang, dan Nabi pun juga menyebutkan bahayanya orang yang suka mengungkit pemberiannya kepada orang lain. Dan sifat manusia kalau beri kepada orang, selalunya ingin dipuji, ingin diucapkan terima kasih, ingin diingati pemberiannya. Walaupun orang yang diberi itu adabnya berterima kasih kepada yang memberi. Orang yang diberi itu kena hormat kepada yang memberi. Orang yang diberi itu hendaklah membalas kepada yang memberi. Itu adab juga. Man ahsana ilaika ma'rufan fakafi'hu. Orang yang berbuat baik kepada kamu, balas kebaikannya. Macam mana kita nak balas? Orang bagi duit, kita perlu duit. Kita nak balas duit juga ke? Balasan tak semestinya dengan sama pemberian. Ucapan terima kasih itu balasan. Mendoakan kepada orang yang memberi itu balasan. Kata Nabi, kalau kamu mengatakan kepada orang yang memberi, jazakallahu khairan, itu sudah merupakan balasan kamu kepada dia. Tak semestinya balasan dalam bentuk hal yang sama kita beri kepada orang yang memberi kepada kita. Tapi adab menerima pemberian kepada si mereka yang menerima, itu membalas. Oleh sebab itu dikatakan tidak berterima kasih kepada Allah, orang yang tidak berterima kasih kepada manusia yang berbuat baik kepadanya. Faham dong? Baginda Rasulullah SAW pernah diberi satu pemberian oleh Ummu Ma'bad. Seorang perempuan pernah memberi minuman kepada Nabi di saat Nabi berhijrah ke kota Madinah, singgah ke kemahnya Ummu Ma'bad. Kata Nabi, boleh aku minta susu kepada kamu? Kata Ummu Ma'bad, tak ada apa yang kami boleh beri kepada kamu berupa susu. Kata Nabi, aku nampak ada kambing betina di luar kemah kamu. Boleh aku ambil susu daripadanya? Kata Ummu Ma'bad, itu kambing tidak digembalakan dengan kambing-kambing yang lain sebab dia tak larat, dia kurus. Dia tak mampu nak berjalan. Oleh sebab itu ditinggalkan.
Kata Nabi mengatakan kepada Ummu Ma'bad, kalau kamu izinkan aku ambillah susu daripada kambing itu. Ummu Ma'bad pun pelik, macam mana nak ambil susu daripada kambing yang tak larat, yang sudah lemah. Maka kata Ma'bad, silahkan ditepuk itu kambing oleh Nabi SAW, mengembang dan diperah susu oleh Nabi SAW. Singkat cerita, setelah beberapa tahun kemudian Nabi sampai ke Madinah dan Ummu Ma'bad bersama keluarganya pergi ke Madinah, jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian kata Sayyidina Abu Bakar dibawa ke jumpa dengan Rasulullah. Rasulullah balas ihsannya Ummu Ma'bad kepada baginda Rasulullah dengan diberikan macam-macam hadiah oleh Rasulullah. Pemberiannya sudah lama, tapi diingati saat jumpa dibalas oleh Nabi SAW. Ketika para sahabat Nabi berhijrah ke Habasyah dan dilayan oleh An-Najasyi. Sahabat Nabi berhijrah ke Habasyah, dilayan oleh An-Najasyi dengan baik. Di saat delegasi An-Najasyi datang ke tempat Rasulullah SAW, Nabi layan mereka dengan tangan Nabi sendiri. Katanya, ya Rasulullah, biarlah kami yang layan kepada mereka. Kata sahabat, kata Nabi, biarlah aku layan orang yang layan sahabat-sahabat aku. Dibalas ihsannya Najasyi itu terhadap sahabat Nabi dengan Nabi melayan kepada utusan yang dihantar oleh Najasyi. Nabi sendiri yang tuangkan minuman. Ini hal jazaul ihsani illal ihsan. Orang berbuat ihsan kena balas. Kalau tidak, kita tak tahu berterima kasih kepada orang. Dalam hal ini ada adab pada si pemberi, ada adab kepada si penerima. Yang memberi jalankan tugasnya pada adabnya, yang menerima pun juga sama. Janganlah si pemberi menuntut apa-apa daripada si penerima. Janganlah si penerima tidak menghargai kepada orang yang memberi. Jadi dalam ayat ini Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Hai orang beriman, kamu jangan membatalkan pahala pemberian dan sedekah kamu dengan apa? Al-man, mengungkit-ungkit. Oh, kita punya zaman sekarang kan, kalau beri sesuatu, jangan lupa ya. Lagi-lagi golongan-golongan tertentu tuh kalau beri sesuatu tak ada, tak kenal ikhlas sudah. Tidak memberi kecuali berpikir berapa pulangan aku boleh dapat yang lebih daripada aku beri. Perhitungannya adalah apa yang dia boleh dapat pulangan di dunia. Dia tak pikir apa yang dia dapat nanti di akhirat kalau dia ikhlas. Faham dong? Tapi kalau dia ikhlas dalam pemberian, dia tak peduli dia mau nak balas ke, tak nak balas ke, nak ucap terima kasih atau terima kasih, dia diberi untuk Allah Subhanahu Wa Taala. La tubtilu shadaqatukum bil manni wal adha. Dengan demikian orang yang mengungkit pemberiannya kepada orang lain itu menggugurkan pahala pemberian dia kepadanya. Sudahlah rugi memberi, tak dapat pahala lagi. Faham dong? Kalau dalam hadis dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqatin yatba'uha adza. Engkau berkata baik atau memaafkan kesilapan orang yang meminta lebih baik daripada kamu mengata-ngata menyakiti orang yang meminta kepada kamu. Yakni kalau ada orang meminta-minta, orang yang sama kerap minta, yang ketuk kita punya rumah, tekan bel di rumah kita. Orang yang sama minta. Kalau kita tak nak beri, jangan beri. Tapi jangan sakiti perasaannya. Jangan, lagi-lagi kau ya, tak kerja ke? Marah dah. Faham tak? Nak bagi, bagi. Tak nak bagi, jangan bagi. Tapi jangan dimaki. Unless kalau dia nak menasihat, nak menegur dengan baik. Kamu ada tenaga, kamu masih muda. Itu nasihat baik. Tapi kalau sudah memaki-maki atau mengungkit-ungkit, aku dah banyak kali bagi kepada engkau. Perbuatan ini menggugurkan pahala yang dia dah bagi kepada orang lain. Faham dong? Gal di antara bahayanya orang mengungkit-ungkit pemberiannya kepada orang, dia tak akan dipandang oleh Allah. Tak akan diberi ruang untuk berbicara oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
dan tidak akan diberikan pengampunan oleh Allah. Ya Allah. Paham dong?